ахираталъул гӀумруялъул халалъиялъул бицунеб буго имам Гъазалиясха. Гъоб абадияб ахиратин абулаха нилъеца, пикру гьабичӀого абун тола гьеб, абадияб цинги тӀаса ин гьечӀеб ахиратин абулаха. Амма цо жанире лъугьун, хӀакъикъаталда пикру гьабунани, имам Гъазалияс абулеб буго, алжаналъул агьлу алжаналдаги битӀун, журжахӀалъул агьлу журжахӀалдаги битӀун, гьебмехалцинги алжаналъул, журжахӀалъул агьлуялда абунани, гьаб гӀазаб-гӀакъубаялда цӀадар рухӀунел нуж рукӀине руго гӀемераб заманалъ, кигӀан заманалъ? Масала, гьаб дуниял бугоха, земной шар абула гӀурус мацӀалда. Гьаб дуниялалдасан, дуниялалде бачӀун цоги планетаялдасанха, масала, цо хӀинчӀ бачӀулеб буго гьаб дуниялалде. Гьаб дуниялалдасан гъолъцинги хӀурул гьадин гьитӀинаб бералда бихьулараб гӀанасеб зарраги босун, гьеб хӀинчӀ унеб буго цоги планеталдаха, гьаниса хӀурул зарраги ун. Азарго гьоркьоб сонги биччан цӀидаса бачӀунеб буго гьебго хӀинчӀ. ГьедигӀанго хӀурул зарраги босун, нахъеги унеб буго гъоб, масала, щибаб азарго соналдаса бачӀун ун, бачӀун ун гьаб дуниял цоги рахъалдехун босун лъугӀизегӀанха. ГьадигӀанаб заманаялъ нуж журжахӀалда гӀазаб-гӀакъубаялдаги рукӀине руго, ахирцинги нуж журжахӀалдасан эркенлъизеги ругин абунани, гьеб сагӀаталда журжахӀалъул агьлуялда гьеб гӀазабги гьеб журжахӀалъул цӀаги кӀочолила, рохиялъул кутакалъ, кин бугониги ахир жудор хвасарлъи бугелъулин абураб жоялъ. ХӀисаб гьабе, гьитӀинаб зарра щиб жо бугебха, азарго соналдасан хӀинчӀ бачӀун, босун ун. Азарго соналдасан гьаб дуниялха бачун цоги бакӀалдехун щвезабулебго хӀинчӀалъ. ГьадигӀанал, гьагъадигӀанал соназ, гьагъадаб халатаб гӀумруялъ нужее гӀазаб кьезе буго журжахӀалдайин абураб мехалъ, ахирги нуж журжахӀалдаса хвасарлъизе ругинги абураб мехалъ, гьеб мехалъ гьел чагӀазда журжахӀалъул цӀа кӀочонила. Рохиялъул кутакалъ. Гьебго жо алжаналъул агьлуялда абунани, гьезие гъоб гъора алжаналдасан нахъе инехъин ругелъул гьеб. Алжаналдаса нахъе инелъул ругелъул, гьезда гъоб алжаналъул нигӀматги кӀочолила пашманлъиялъул кутакалъ. ХӀисаб гьабе, хириял диналъул вацал. Нилъеца, масала, гьеб ахират нилъеца рехун толеб куц. ТӀубараб къоялъги, къаси рогьизегӀанги, къаси рогьизегӀан бетӀер хӀалтӀизабула нилъеца. Радалиса къасилъизегӀан черх сваказабула, дуниял гьабулаго. Цо гӀадат хӀисабалда цо фаризаб какги бала, тӀокӀаб жинца, масала, гьабизе кколеб фаризаяб щиб жо, лъазабизе кколеб жо щиб жо, агьлуялда малъизе кколеб щиб жо. Аллагьасул рокъоре, пикру гьабе, хириял диналъул вацал. Аллагьасул рокъоре гьаб машгиталъул цинги минареталдаса нилъеда чамго нухалъ ахӀулев рагӀула: «ХӀайя гӀалал фалахӀ», нуж талихӀ босизе рачӀайин абун. Гьеб буго Аллагьасул ахӀи. Гьеб гӀадамаца ахӀулел гуро, Аллагьас нилъ цо чи тӀамулев вуго, будун тӀамулев вуго, аварагасул амруялда рекъунлъидалха гъов чияс ахӀулеб. Гъосие ихтияр киса щвараб гъодин ахӀизе? Гъоб Аллагьас, аварагасулги, Аллагьасулги амру бугелъул. Аллагьас жиндирго рокъоре ахӀулел руго, масала, талихӀ босизе рачӀайин абун. Гьаб бакӀалда годекъабахъги гӀодорги рукӀун, дуниялалъул хабарги цӀалкӀун, гъибат-бугьтанги гьабун, гьеб бакӀалда Аллагьасул рокъоре нилъ унел гьечӀо, хириял диналъул вацал. Гьаб бакӀалда, валлагьи, дица цо жо абила, гьаб бакӀалда рачӀарал чагӀазул, дида кколаха, масала, 60-70% гьалбал ругин кколаха. Гьаб росдал чагӀи, масала, нужеца пикру гьабе, хириял диналъул вацал. Жакъа лъагӀалида жаниб, гӀумруялда жаниб гьабулеб гӀалимзабазул цо мажлис буго. ГӀемераб расходги гьабун, лъабго-ункъо сагӀаталъул нухдаса рикӀкӀадаса рачӀун руго гьаб бакӀалда гӀадамал. Гьаб бакӀалда ругел гӀадамазул гьагъабгощинаб захӀматги бачӀун, жудор гӀилмияб мажлисалда рачӀине таваккал гӀолел гьечӀо, масала, гьаб бакӀалда росдал жамагӀаталъул букӀа, цинги районалъул гӀадамазул букӀа. Нилъ нилъедаго, масала, нилъ нилъедаго ракӀ бухӀун гӀодизе ккараб хӀал буго, хириял диналъул вацал. Гьаб аварагасул мажлисалда, гӀилмуялда, масала, ахӀараб мехалъ, рачӀунарел гӀадамал рукӀине ккананиха. Пикру гьабе, хириял диналъул вацал. Гьеб мехалъги нилъеца жал цӀакъал чагӀила, жаллилаха, масала, абун, керен бухула, цинги ракӀбацӀцӀадал гӀадамалила, нилъееги кьечӀони Аллагьас алжан лъие кьолин абун, гьагъадин гаргадула нилъ гьеб мехалъги. Пикру гьабе, хириял диналъул вацал, нилъго гӀодизе ккараб хӀал буго, ургъе. Цинги гьаб хӀалалда рукӀун нилъей, масала, жакъа нилъеца абула, щайилаб гъол капурзаби Аллагьас лъикӀ хьихьун ругел? Щайила, масала, капурзабаз бусурбаби инжит гьарулел ругел? Щайила гъол бергьулел ругел? Гъозухъ щайила техника бугеб? Гъозухъ щайила гӀарац бугеб? Гъозухъ щайила къуват бугеб? Щайин абунани, гьелъие мустахӀикъал нилъ рукӀун. Гьеле гьединал нилъ рукӀиналъха, Аллагьасул гӀилмуялъулги къимат гьабичӀунани, Аллагьасул рукъалъулги къимат гьабичӀунани, гӀилмуялъул мажлисалдаги хьвадичӀунани, гьеб аварагасулго гӀемерал Къуръан-хӀадисго ахӀтӀолеб буго, хириял диналъул вацал. Дун лъалев чи дидахун гӀасилъараб мехалъ, дица дун лъаларев дир тушман тӀамизе вугила гьев чиясда тӀад. Жиндир заманалда ислам хӀалтӀизабураб мехалъ, бусурбабазул хӀукумат бечелъун букӀана, Гьанже, масала, цо чиясда ракӀалда кколаан, садакъа кьезе бокьараб бечедав чиясда ракӀалда кколаан, гьав пуланав чини мискинав ватилин абун ракӀалдаги ккун, гьев чиясда аскӀобги уна, масала, гӀарац цолаан гьев чияс, масала, садакъа хӀисабалда. Бугелъуб гӀарацги тун нахъе вахъун унаан мискинчи. Закат кьезе бакӀ букӀинчӀо, мискинчи ватулароан, масала, ислам цебе кьураб заманалда. Бокьараб Персия букӀа, Рим букӀа, бокьараб дуниялалдаго къуватал хӀукуматазде бокьараб условия диктовать гьабулеб букӀана исламияб хӀукуматалъ. ГьедигӀанаб къуваталги букӀана, гӀадлу битӀарабги букӀана цинги. Кинабниги жо буго, хириял диналъул вацал, нилъ гӀайибиял руго, нилъ гӀайибиял руго, нилъеца Аллагьасул нух тун буго. Гьеле гьелъ бугеб жо буго, хириял диналъул вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, кантӀизареги, нилъ, масала, гӀицӀаб бусурбабиин абун цӀаралдалъунги чӀухӀу, цо гӀадат хӀисабалда какги бан тӀубаларо, хириял диналъул вацал. Нилъеца гьитӀинаб къоялдаса нахъе лъималаздаги тарбия кьезе ккола, иман-ислам малъизе ккола, руччабиги нилъер, масала, исламияб форма ретӀун берцинаб къагӀидалда хьвадизе ккола. Цинги Аллагьасул рокъорги нилъ камичӀого ине ккола, Аллагьги рехсезе ккола, бичулеб гӀаракъи хӀарамлъиги нилъеца тезе ккола. Гьебмехалъ Аллагьасул унго-унгоял гьудулзабилъун нилъ лъугьанани, нилъ, масала, дуниялдаго бергьаралги рукӀине руго, дуниялдаго талихӀ бугелги рукӀине руго, ахираталъулги, масала, «وللآخرة خير وأبقى» ин абулеб буго Аллагьас, ахиратги цинги дагьабги лъикӀабги бугила, абадиябги бугила ахиратин абулеб буго. КӀиябго рокъоб Аллагьас нилъее талихӀ кьезе буго, хириял диналъул вацал. КантӀизе заман щун буго, уже 10 хадуб, 16 сон буго ислам биччаралдаса хадуб. Жакъа жамагӀаталда рачӀунел чагӀазул къадар дагьлъун гурун цӀикӀкӀулеб гьечӀо. Цо чияс батула, пуланав чиги машгиталда хьвадулев вукӀун, жив гьев машгиталда унарила. Цо шайтӀаналъ гьабураб макру, жин, масала, живго шайтӀаналъ кирщида васандизавулев вукӀинги лъаларого. Цо багьана батула живго Аллагьасул рокъове инзе, жиндирго хӀаликалъиялъе азарго батӀи гӀузру рекъезабула. ГӀилму цӀалунгутӀиялъеги гӀузраби рекъезарула, Аллагьасул машгиталда унгутӀиялъеги цинги гӀузраби ралагьула, гьеле гьеб бугоха нилъер, хириял диналъул вацал. Нилъ гӀодизе кколеб хӀал буго. ТӀокӀаб жо гьечӀонани мукӀурлъеха щибав чи. Цинги Аллагьасда цере квералги ккун гьарде, гӀоде гьев чи. ТӀаса лъугьа, дун гӀайибияв вугин абун щибав чияс абизе цебего заман щун буго, хириял диналъул вацал. Аллагьас нилъ кантӀизарегиха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.